Hala, nilag! Ay, namatay na ko pa. Matay na kayo lang. Oh, nilang Ayaw sa kay maligo pa tagdagat inigabot. Gana mo na. Palitan klase mo man to Friday niya ni ka Saturday morning. Ato din tadagat. Magbaon og saging, kamote, kanon, ginamos o unsa pa gulay. Ngana ha? Pa, mura na kong liki, ani ko, masibog ka na na. Tarong nga mo pagkaliki. Okay, bye-bye. Sige na, kaya sa'yo ko ugma. Alas 4 pa kong bangon. Bye-bye, love you. Bye-bye. 3, 2, 1. Twing!